usłyszycie Państwo kompozycję Johna Williamsa, który jest jednym z najczęściej nagradzanych twórców w historii kina. Łącznie otrzymał 132 nominacje, zdobywając 46 razy różnorakie statuetki. Można powiedzieć, że nie było w jego karierze roku, aby nie otrzymał nominacji do którejś z nagród przemysłu filmowego. I tego to kompozytora usłyszycie Państwo motyw z filmu Lista Schindlera. Solo skrzypcowe w tym utworze zagra Dariusz Drzazga. Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Lubelskiej dyryguje Leszek Mieczkowski.